Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasama kinibugog kayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag wino paspasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Okay, nagasat nga tinga ti aldaw, ti Sabado tayo amin na sa pada, Hulyo 2, 2022, sa pong dumdum ngay kinagbibuya, iti programa ti Damdamag ni Berto. Awisan da kayo, ti lasod ti may isang oras, wano sursurok, para iti panangidanon tayo, kada iti nagdudumang tupikos, issues sa damdamag ngayon tayo talantanin ken pagsisinukatan manen ti kapan panunutan apong dumdumngeg ken agbuybuya. Dati abo di pagayam yun ni Robert de la Cruz kadwa ken technical control ni SK Chairman Mark Francis Paulino Agustin tapno agdanggay kami ang mangidanon kaditi ramen ken saguday ti damdamag ni Berto. Okay, mapagsasaritaan tayo apo dito yung nakasagana nga pan nakaibaba ti presyo di produkto a petrolyo. Dati pa nagbaba po ti 2 hinggan 3 pisos ti kada litro ti biyang ti diesel ken kerosene ngem ti gasolina manamnama may ngato iti piso iti kada litro. Bagyo nga dumeng adadapay nga pimbigsa ken iso apo ti mangituntunday ti tudo ditoy Luzon. Kabayatan na iti biyang ti Kongreso amuyo kadi apo nga deti na idasar nga gakat nga kalikagom wenulinaon tinaso nga gakat ti mangyatitug ti termino di opisyal kang rorana ti presidente ken vice presidente mapagbalin nga 10 atawen anya ti makunayo gagayem ken kabsat mairaman pay ditoy digitay local officials but saan sa nga 10 atawen padasin tayo apo nga ukagen wenno pagsasaritaan pagsisinukatan ti kapan pununutan tinasao nga gakat nga naidasar iti Kongreso. Iri sa bali nga bangir digiti kakabsat tayo apo nga LGBTQI gagiyem ken kakabsat ginutigot ti Commission on Human Rights digiti local government units nga mangipatungpalda iti kabukbukudan da nga bersyon para kadigiti LGBTQI dito makunggo na nga equality ken anti-discrimination gagayem ken kabsat makainuman tayo apo ti chairperson ni Bulalayo ti amyanan LGBTQI pagudpod ni Gab Failog na gagayem ken kabsat anna ti makunana idideti apo nga kalikagom ti Commission on Human Rights kaditi local government units adanto adimet sungbat apo ti biang dagiti LGUs pakirmanan ti probinsya ti Ilocos Norte dagiti munisipyo ken dawang nga syudad seknan iti daytoy napadasan ka din ni Gab ti na-discriminate gagiyem ken kabsat so digito po pagsasalitaan tayo ididetoy panangidanon mi kada kayo ti damdamag ni Berto ididetoy ngal daw ti Sabado petsado si bulan ti Hulyo 2022 pagyamanan tayo digiti sumaganad CB Farm idi Baresbes Dingra Ilocos Norte babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Janet Belisario. Thank you pa kay ni Erlinda Ferminhu di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte, ni Elis Tamayo di Barangay 16 Bakaray, Ilocos Norte, Carmela Walker di Barangay San Diego, California, Miss B Fiesta di Honolulu, Hawaii, si LJ Store di Batak Road, Paset di Barangay 22, babaeng kada Mr. Jaime Perdonio kay ni Mrs. Celia Perdonio, ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, Mili Espirito, Iba Beach, Hawaii. Yastapay ti Kenny Juanito Moller Fariulen Jr. Idi Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Advance happy birthday agkasangay ni June into Nubigat gagayem ken kamsat happy birthday, more birthdays to come, more blessings classmate kastapay di ba nagyaman tayo ken ni Friends Jose iti South San Francisco, California. Ni Mr. Winnie Rumbawa, iti South San Francisco, California. Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ken ni Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. So padaanan, kakabsat ken gigiem. Dahil rin sa gana tayong tampog ni programa Damdamag ni Berto.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House, Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dinto balipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Ridad Farm Supply, pakagatangan karigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan karigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon ken panang padakkel karigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakuda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang karigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Okay, tuloy po ti programa tayo. Rugita yun po, digita in saganami nga intay talantanen, when pagsasaritaan, pagsisinukatan, ti kapanpanunutan. Umuna po, ti kalikagom, ti Commission on Human Rights, nga dito local government units gigiyim kamsat maadaan da iti local version ti law of equality para iti proteksyon digiti LGBTQI gagiyim kay kamsat digiti babakla, tutumboy, transgender, apong dumdum ken agbuibuya. Nabiglaak na ro dito makita mabuyak dito mabasak dito nga nasaong kalikagom ti Commission on Human Rights. Hanggang ngayon ba dapat na digiti kastoy diskriminasyon na po kaditi kakabsat kaditi nga grupo gagayim kay kabsat. So napili tayo nga sa nga ili tayo iti detoy nga aldaw di programa tayo damdamag ni Berto ni Mr. Gab Pailog na ti chairperson ti Bulalayaw ti Amyanan LGBTQ pagudpod gagayim kay kabsat nga pangamuan tayo anya ti reaksyon na especially suna chairperson ti may nga lugar may panggipit iti deto nga grupo iti deto nga kalikagom
ti Commission on Human Rights ti pagsasalitaan dito po kalintigan gagiyem kay kabsat pantao. Okay, thank you very much Gab. Itided mo agundaway tapno makainuman da ka itideto nga aldaw iti programa tayo damdamag ni Berto. Okay, mas okay siguro yung ganyang kalayo mo sa sa camera. Okay, Gab. Good afternoon. Welcome iti damdamag ni Berto nga programa tayo. Naimbag nga aldaw mo, Manong Robert. Sakbay iti amin kat ay dano ko man pelang ti panagyaman ko. Iti deto nga gundawan yung interview. Tapno maka-share ko met apo iti kapanunutak ka deto deta nadamag tayo apo nga kwa iti CHR. Ket amuyo apo aging gana itatanga talaga dadal pa iti hate crimes nga paswasama ka iti membros iti LGBT. Hanain nga dito yung Ilocos Norte, no dikit di iti intero nga pagilian tayo. So nga dapat nga talaga nga agkaroon iti kalintigan nga kasta apo tapno maproteksyonan kami mo nga membro iti LGBTQIA+ Pilipinas. Okay. So, on your experience, personal experience mo, naka-experience ka met din iti pan ilang langi or diskriminasyon nga ko na tayo, Gab? Idi medyo kapanpanwaga apo, idi ubingak pay, ngam gapota idi medyo kwa akon, napana kami nagyanday sa bali nga pagilyan apo, ket nakita, iti napintas nga panang tratarda kadagiti membros iti padak, iti LGBT. Iso nga kunakyat, iso dyan, nagsubina iti Pilipinas, nakita klatamet nga damabas-bastos nga babakla, kakasjay, ket kasanasaki direk nakapo ta, nakurang nga mesa nga dekada nga nagyanak ijay, di Thailand. Ket nakapinpintas apo iti pinakikwaki tao kanya, ni kasakabla normal nga tao nga babae, kasjay, awan ti may ilang langi. Iso nga naginisyar apo nga nang patakder iti deti bungdo iti LGBTQIA+ iti pagudpod nga itinaga nagatbulalayaw iti amyanan. Tapnon maikakmet iti ma-share ko met dagiti experience ken no ana iti dapat nga kalintegan para kadagiti padak ang miyembro iti LGBTQ iti pagudpod. Okay. With that group nga inorganisar mo dito pagudpod, Gab, effective ka di nga nangiseksek iti panunot digiti tagapagudpod, especially digiti datin no masansan niya kapulpulapulyo nga awan diskriminasyon and adati makungkunang equality iti nagbabaitan nyo, especially kada kayo nga miyembro dito nga grupo, Gab. Kadagitoy, mang ginami di pandemic Manong Robert, nakita iti umili, iti kinaaktibo dagiti miyembros ti LGBTQ ti pagudputan na pang kami nagibunbunong ti relief goods, kada tila adda kape, kadagiti barangay. Yung dagiti makita tayo nga talaga nga pudong agkasatulan. Kaya't nakita ako nga adamit epekto na ta han kami nga dagiti kastata kay dati nga pukapukawan na kami bakla tumboy kasi itatang apo kat napintas iti panang palitaod to ayan min puro bamser kasi ading po manong-manang iso nga po nakyat medyo adamot epekto na apo nga na nagkaroon tayo iti kastoy kasi pati iti simbahan katolika makaawat tayo apo deti gunglo tayo ket makaawat mo ti imbitasyon nga makipagpartisipar kadagiti aktibidades iti simbaan, kastamet iti LGU ti pagudpod ta nakita apo ket very supportive iti agta mga administrasyon ni Mayor Rapi Benemerito. Ket iso ko napet itultuloy ti nga roden. Kuna iso nga mayat met nagadumet ti nagmiyembro apo. Okay. May isa ka digiti siguro obserbasyon ko. Tsaka mo kasi iti obserbasyon digiti padang digiti sabsabali, yung grupo nyo especially gay, very creative yung mga gay Gab. Talaga talent nyo di jay based on your own talent nyo di jay, very creative kayo. Let's say, digiti parties, dadakkel nga handaan, even digiti panaka-dekorar, panaka-isagana, digiti venues, ket mostly nga magkikita, gay. So, is that talaga nga talent, ti may isa nga gay, Gab? Siguro makunak apo ket talent. Kasi adadagiti jakamo ta deti pinatao miket ni ianak ka nga creative Bapang tamang make-up, event organizer, katasday. Yung itimot ko akit
agkanta kami na po, iso nga habot nga di iti talento. Yung kaadwan na nga talaga nga miyembro ko talaga, iso mo talaga ikaubingan ka iso talentudan. Oh, okay. Okay, let's go deeper. Kailan mo na-discover na ganyan talaga yung feelings, ganyan talaga yung yung pagkatao mo? Manutawin mo, hindi ma-discover nga si kakit gay or bakla. How's that? Si po di ko manong Robert, idi adanakon kon like daycare na pelang idi talaga nga babae kad kadwakon. Ken babae tirik nak idin ta kunapin ni nanang ko kada papag ko talaga ingka ka ubinga ka talaga kasuya ko. Is it easy? Ito nga kaasin apo iti pamilyak net awan ti sa bulek isuportada sinuportaran dak na nagbalina ka kastoy. Okay. Awan met ti diti kasla pa nangunget king kani papang mo, especially papang yung papang kasi para ka dagiti lalaki no daduma kita kaslaan da maawat nga adda gay nga anak da especially lalaki. So nga digiti daduma ket adda di pelo unig ti pamilya da diskriminasyonen especially ken ni ama. Di ba? So ni papang mo talaga nga inaawat na nga kastaka. Beka nga tinakakatkatawa man Robert ta ititatang ko ket idi adat serbisyo idi kwan soldado ti tatang ko then retired doon. Okay. Soldado isuna idi kadagita nga tawonon ket invest nga isuna kumapit ta agungot kanya mas agungot ta ginanang kung isuna. Okay. Iso nga dete adapit ti tiyempo nga pagimunan dak dagiti lalaki ang kabsat ko at mas kayat nak di tatang ni. Okay. So, lang ay ako. Okay, i-share mo dito ang experience mo iti pamilya or panangawat daging kakariti padam iti dati grupo or adda na encounter mo nya ka grupo yo nga ag problema unay gaputa saan nya maawat ti pamilya na kakabsat na naganakken ko na nga kasta isuna. Do you have ganyan na mga kaibigan? Adda man Robert aging gani itatta iso ti ibagbak no kadagita naganak da. No isu iti pagkuan iti panunot ken rit na deta anak yo kuna. Masapol nga suportaran nyo kasi dagitat pang rogrodyanan dagiti ag suicide na padan ni. Kasi matorture mo ti utak dati man handa nga ma-depress da. Okay. Isu nga dapat suportaran nyo basta laki di napintas iti dalan nga tahapon deti anak yo makaadal makapagtrabaho, kumita, para tumulong. Ang lakit di nga gararamid, iti linoloko, ako suportaran nyo. So iti bagbagak kanya, danukwa. Kasi siya, isistura out na rod, yung soldado tatang ko, ada ka dinaraman na kabaot, doon pa awan. Okay. Basta, okay. Idadda kay di abroad, anati kang runaan niya nakitam, nga pan nakatratar, pintas nga pan nakatratar dagiti pada yung adday ti kastoy nga gunglo nga kayat mo nga maimplementar diti pagilyan tayo especially Ilocos Norte gab. Umuna manong ket employment. Yeah. Napansin ko kami iti Pilipinas, iti pagilyan tayo, no kit long hair ka, no bakla ka, ada susum, ada kas nagpasok at katikwa, parang nakamadmadi. Di pa nang i-address na kung ka, adalang ta discrimination na or qualified ka met kadi nga posisyon, handa ka nga alain kasi bakla ka. Okay. So number one talaga DJ, employment manong Robert. Okay. Na-experience mo di kas Jayan here in the Philippines? Na-experience mo? Yes. Okay. Yes. How come? Yes, manong. How? Nga na-experience mo? Siyempre, agad no, ada nag-apply at hindi ko, kaya di makita da, nga pastuyak, kay pundo nga lalaki ni masapol kuna. Iso nga, nagkaroon ak ti idea, idikuan, nga napanakitainan. Kaya di nakita ka talaga, mangisoro-soro ak page, di nagmestro ak, urag kinikini ak dita, napintas ti palang pati estudyante kanya, kami nga po teachers ko, aging gana nga nagugka ak ti hotel, naka-make up ka mapanagubra, awang pitidakes na. Wearing ladies dress, ginagawa mo rin yan? Okay. Together with high heel? Close shoes. Okay. Ito personal na. Na-try mo nga parang dahil sa pag-ibig or panakirelasyon ti lalaki ket nakaririm ti padam nga bakla or nakaririm ti pudpud no amay sa babae sa love life ba? Makakatawa. Meron ka ba ganyan?
Ado ngamin, actually, adakin ti relasyon kita tama, no? Kaya adami, siyempre, anti maiwasan, dagiti naglablabas, kaya adadagiti may chismis nga, kuha, nung awamot gayon, pinagpaisuanan na. Kaya iso tayo kuha, minukwa kanila kayo kung mapagapaamit, aginti mo na kami nukwa, at kuna na, paginti mo na po, jakmot pulos na kwa, deta, kung kuna na pa. Okay. So nga, agkat ka tao ka, nagiti questions mo, very personal nung talaga, dapat nga may address nga talaga kanya. Oo nga, yan nga yung parang nakikita ko, paano kaya sila mag-aaway? Agapadang, agpadadang, bakla, or mismo niya di babae ti kaapa na. Meron ganon, di ba? Dagijay ko, dapat ngamin, kanya-kanyang mindset ngamin, Manong. Shock ngamin no kwa, idi pinaglablabas, very very open-minded, na di lalaki kita na girlfriend na. Yung itatagat sa ansa. Tapos, dagite about dagite padak nga babakla, nag-aapa. Makikita lang nga kasay, sak namin tatangkit, no, nakita ka kasay, kat agibuya ka, ipaubaya, kukam lang kasay. Okay. Kasi ang kukay, okay. Di ba, yung ano nyo, ito medyo medyo going deeper, no? Okay. Ito, no, na-experience mo na kunam dati boyfriend mo, napadasa mo. Kasi yung bakla kasi, siya yung nanghihikayat sa lalaki, di ba? I'm not sure na padak nga lalaki nga talagang isunat nag-propose kani bakla. So, napadasa mo tinagbalin niya unfaithful kani karelasyon mo. How's that? Have you tried that? when Manong, to be honest, yes, once. You're so honest. Okay. In what reason nga you have your own na, then gusto mo pa sumausaw sa iba? Hindi naman. There was a time na Manong dati at the misunderstanding. Okay. Awan met iti I have nowhere to run. No, dati nga kapulpula-pul ko lang. Kaya pasunduak mo pa, agtutungtong, okay, ingka maginom, kasi lang net mo lagi. Hanggat nga dati talaga makigamit ang kadakwa. So parang nagpalipas ka lang na sama ng loob? Which is hana mo di jay. Okay. Okay, going back, kaditi kalikagom ti Commission on Human Rights, nga maputar di local version para iti law of equality kada kayo nga dati nga grupo. So, if ever nga maputar ditoy lokal sa bagay sa local multa lang or even a national law, kalikagom mo kaditi nadagsen nga dusa digiti makaaramid ti diskriminasyon or anyaman nya panang panang dangran or anyaman kada kayo Gab. Para kanyak Manong ketha nga dapat nga madangran uno may nadagsen nga dusa digiti ag-discriminate. Kasi iti talaga nga nakurang iti pagilyan tayo ket orientation. Dapat ma-orient dagiti tao aglalo ka dagiti agaw iti nauuneg nga lugtugar. Handa namin nga oriented iti deti generasyon tayo itat nga very naka-advance pagit din. Dapat agkaroon tayo ti orientation seminar ti kada barangay o kada lugar. Tatno dagiti maipasagupsup kadagiti na tao nga kami nga miyembro ti LGBTQIA+, ket tao kami met, nayan kami nga normal met na tao. Okay. So, digay lang apo, number one na talaga orientation seminar nakasay and basta dagiti activities nga dapat ket maipakaammo ka dagiti tao no anya kami iti society, iti komunidad. Okay, there are crimes nga tinagbalin niya biktima kasla kada kayo, but yung mga investigation from the police no daduma parang kayo parang iti biyangyo iti nakaaramid ti saan nyo misoy, parang ginamit yung lalaki, hindi naman binayaran, yun nagalit yung lalaki, pinatay yung marami nang ganon, di ba? So yes. On your part, anatikas la kalikagom mo nga ipaawat ka dagitay padam nga adda kadeti nga grupo tapno maliklikan ti kakasjay nga pasamak Gab. Actually Manong deta pigaminti problema karig bisag mamano nga miyembro iti. Ta disiplina iti awan no maminsan deti kasta dalete magbising na unay. Ket dapat hantay maipakamo met kanyada iti pakadusaan da no da maaramid na kapag kinakasday. Ket isot pakalalaan dagiti hate crimes, dagiti
mapatpatay nga padami, ket nakamadmadi, nakasaksakit no kuha nga dun, makapasakit rik na, nga, pinatay da kasi nga nagbayad. So nga dapat mo, tagitimot ka kadwami, mo-orient damit, mabagaan damit nga nasaya, at ano ti ustuken madi. Okay, willing ka nga tultuloy ti kastoy nga dati panandali ang sarap, panandali ang ligaya with the corresponding amount gamin nga mapaspasama kiti biyang nyo, okay? Para kanyak apo kat hindi ko gawain. Relasyon okay. nga rin ti ko aklat tama Okay, nung okay. hanak ka, diti ko. Yeah. Ngam no, para iti daduma, siguro akyat sa balit ubing itatangaminin, so dapat agayap. Okay. No, ngam basta na dalaki dito lang nga nasayaat, at dalaki dito gusto nga edad DJ lalaki, narigat mo, isot pakalalaan, tikas kaso no ko iti child abuse, at dadagitay pumatol tigi 12 tawen na, 13 tawen na. Okay. So nga dapat talaga orientation seminar. Okay. So meaning to say, parang maintindihan ko dito sa mga words mo na yung mga mas bata kaysa sa inyo na nandyan sa grupong yan, parang mas mapusok din o sila yung mga nakakagawa ng ganon. Isudot makararami ti kakasta ng bambanag. When manong, adamot dagit imun unang henerasyon na talaga kasi da pela. Until now. When manong. Okay. Okay, Gab, thank you very much itintad mo gundaway nga makainuman kay iti deto nga aldaw iti programa tayo Damdamag ni Berto. Ada kiti kahit mo pa nga mensahe especially para kada kitay ada kada iti grupo yo or ti sibubukel nga susyudad especially kada iti nga kalikagom ti Commission on Human Rights. Go ahead Gab, go ahead. Awan sa may ibaga ko na po damit kaming group chat tayo nga pag-ikupaak na pag-iti ang aktibidades. Kaya deje lang, agibitarak lang para no pagod po day, July 5, apo ket adabek laban ti Norte. Aglalaban ti Bungay Ilocos Norte, radakan kandidatang representatives ta. Kaya teta para iti LGBTQIA+ members, so nga bilibak nga kada ti administrasyon itatata talaga ikanda iti gundaway, iti miyembro na makipagpartisipar kadagiti ko iti komunidad. Ken kasame to no July 9 adadeti yung umanda kanyak nga imbitasyon nga miyembro kadagiti miyembro LGBT ti aming Ilocos Norte kagkaron kang iti unity parade kas kasi apo. Ket iso ti ore ko lang deti letter nga gapo iti probinsya sa akto agputi maikwakmet kadagiti kakadwa no kasano iti pasamakon. DJ lang apo. Okay. Gab, maraming salamat. Iti parang padayaw mo, iti invitasyon ko, iti dating interview. Thank you very much and God bless you, Gab. Thank you apo. God bless. Thank you. Okay, so DJ Apo ni Mr. Gab Failog na manipo DJ Ili ti pagudpod na iso ti presidente Apo deti grupo deti babakla tutumboy dita pagudpod di Ilocos Norte. Kung minsan amuyo dapat lang siguro sa IJP laeng mismo nga pamilya Apo mangrugin na ti panangawat nga kasjay ti sitwasyon na ni anak a lalaki or anak a babae. Gagayim ken kamsat kasi nukit kitain tayo Apo ket very creative da. Ado digiti kaya dang aramiden nga saan nga maaramid Apo digiti talaga nga babae gagayim ken kamsat. Hindi porket kung kaya mong paligayahin kaya ko rin yung ganon, di ba? Ado digiti kakasjay nga balikas Apo makaming from them ngem digiti activities gagayim kita nyo Apo ado digiti miyembro especially gays nga isuda Apo digiti mabigbig Apo iti susyudad gapo iti kasjay nga talentuda or laingda gagayim kamsat and even iti professional sector gagayim kay kamsat ado makitam nga isuda haandamet nga paudibat DJ lang as na experience ni Gab iti biyang ti trabaho Apo ada digiti time nga talaga nga agandar di diskriminasyon na ati kasapulam mi ket diti talaga nga lalaki talagang Bruno hindi Bruna kasjay gagayim kay kamsat so siguro gapo iti agtuloy para kanya ka isu siguro nga nagutikod ti Commission on Human Rights nga manggutigot kadagiti local government units, city, municipality, and together with the provinces
nga maaramid di version but there are some adan apo di kitay lugar nga in-mention ti biyang ti Commission on Human Rights nga adan ti kabak local version da apo ti law of equality or panaka anti-discrimination kada gitoy nga kakabsat tayo nga babakla, tutumboy, transgender kada amin namin na gagayim ken kabsat. So in the family, di pamilya pa ilaeng nga puno talaga nga hamo maanon na hanggoy bagbaga nga gagayim kay kabsat but ijay pa ilaeng kay umuna nga pakaaramidan na po ti pan nakaawat nga kasjay talaga jay may nga tao isu nakit tumboy, isu nakit bakla gagayim kay kabsata. Kasi hindi natin hantay nga iba tekunakon adu digiti pagdaydayawa kapo nga aktibidad or talento apo digito nga kakabsat no adda ka digiti even big events, parties gigiyim kay kakabsat isudat ti adadda nga makitam apo isudat ti adadda nga makitam nga adda accomplishment na in preparation pa laeng apo preparasyon pa laeng isudat ti adda giant gagayim kay kabsat. So, para kanyak, parang agtultuloy apong adati diskriminasyon. Gapo iti panangiparwar ti Commission on Human Rights nga maaramid apo digiti local version ti linteg or ordinances nga mangipaay iti proteksyon or anti-discrimination kadagitoy nga tattao gagayim kabsat. But sometimes, sa kadidi sa lunsud ko, ada digiti rumwar iti investigasyon napapatay ni Kastoy, may isang LGBTQI member, may isa abakla, may isa napapatay, binagkubag kung da, nakaames di pa nakapapatay na. There are some, dati digiti napaspasama kanya, kakastoy apo nga, digiti biktima, ket gay, ngemisuna, abogado, huwes, kadadami namin, ba't napasamak ti kasya, ikengkwa na, ano ti na rumrumwar nga rason, ano ti rimwar iti biyang ti investigasyon, anat tsurya, tibiyang tinailya na pulisya, ganito, hindi nagbayad, basta't ginamit, ganon, gagayim kayong kakabsat, nauyong nga minuna, iso na, uri kasta ti kinatao na, iso nga digiti kasambahay na, kit pinalpalegdan, binagbagkungdan, mga ganon, gagayim kakabsat. So tama si Gaba, nga the orientation po para kadakwada mitlaeng, tapno awan digiti kakastoy nga mapasamak or panagbalinda nga biktima kasla nakaamamis unay kadakwada nga minukwan bakla lang aro din tumboy lang aro din kasta pedat namayan na but the deeper investigation gigiyim ken kamsat adda digiti kakasjay nga rimwar apo kadagiti panag-investigara kadagiti krimen nga nagbalina na biktima digiti kakastoy ti kinatao na gagiyim ken kamsat. So going back apo digiti panangawat ti susyudad kunaklang aro din, umununa iti uneg ti familia, nga ikam iti panakaawat di anak mo, kabsat mo, kabbalay mo, nga isunakit kasta. Santo awaten ti biyang ti komunidad. So parang, tikunakon, adda pa lang nga po, di kita mapaspasamak nga kakastoy, gagiyim kay kabsat, kadigiti kakabsat nga babakla, tutumboy, or anyaman, kadito nga grupo, iso nga, adda ti kastoy nga apela, tibiyang ti Commission on Human Rights nga digitay local government units po mga ramid da iti local version DJ ordinansa or linteg nga mangipaay apo iti proteksyon equality wenno anti-discrimination saan na pa nakaramid ti diskriminasyon kadigitay kakabsat tayo okay, so sapay apo anda kayo kadito nga banag especially digitay adda anak na adda kakabsat na kakastoy. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply apakagatangan ka dagiti di kalidad gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Suba Road asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Buktong di siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Adung diri nga kapadas ken napnek tinda panagnaid ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pabilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay kas tamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik adan da ka ti nalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmutunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Okay, tuloy ti programa ti Damdamag ni Berto dan napalabas po 30 kitinem minutos kalpasan ti oras ti yung alas 12 di dating aldaw ti Sabado petsa 2 iti bulan ti Hulyo 2022 ag tultuloy ti apo karitin sagana tayo hindi pagsasaritaan yung pagsisinukatan ti kapampanunutan dan napintas adamag apo may panggap ti presyo di produkto a petrolyo. Manamnama ti posible nga panakainayon ti piso iti presyo ti gasolina iti masungad nga lawas. So by Tuesday siguro yan kasi kaduan niya Tuesday di kita gasoline user medyo hanggang napintas kada kayo nga banag detoy. Dati tin nailawlawag babaeng kini abogado Rino Abad, director ti DOE Oil Management Bureau, dakkel ti epekto detoy iti detoy kit nagbalin nga epekto apo ti panagbaba ti balor ti piso kontra iti dolyar no sa dinno nga nai-record apo iti kabababaan nga balor ti piso kontra iti dolyar. Malaksi di dito iti napalpalabas nga aldaw ket basit laeng digiti tinagbabaan ti presyo ti gasolina iti international market iti nga ti diesel ngimatumet iti aginggay ti $9 iti kada bariles. Iti bikudan detoy adda tinapintas nga damag oray no ngimato apo segon iti opisyal adda ti rollback iti presyo ti crudo ken gasolina gagayem ken kamsat mabalin nga mai-rollback bumaba ti presyo apo digiti petroleum products nga selected lang ti gasolina manamnama ang umato. Dua ginggana iti 3 pisos iti kada litro iti pagbabaan digito yung produkto. Yung may bagbaga is kerosene and diesel. May nagdito ada tinagbalin nga rakurak apo dito opisyal nga gundawayanen ti promo discount ti sumagmamano nga oil companies oray no adanto apo ti panagbaba iti presyo indepensa ba ti ti opisyal nga awan iti ima ti gobyerno wenno ti Department of Energy ti panang control wenno panang ngipawil iti panagnato ti presyo gagiyem kabsat gaputa nakabase deto iti international market aglalalo iti panagangkat iti pagilyantay nga Pilipinas. Kani din napalpalabas nga aldaw adda digiti presyo apo nga bimaba ti gasolina kasla kuma iti Mino Platts Singapore ti presyo da iti Southeast Asia apo it's $0.55 gigiyem kabsat ngem saan nga nakaabot iti $1 per barrel no pa iti kaso ti diesel imabot apo iti 9 gagiyem kamsat $9 iti kerosene imabot iti 10 per barrel. Idinto nga may compute dito iti panagbababa ti biang ti forex
Philippine peso may kumpira apo iti dolyar nagtultuloy apo ti panagbabana iti napalabas nga lawas sa ginggana ita ket adadapay nga bimaba apo bimaba tayo iti 0.53 compare apo iti US dollar nga dito ket basit laeng hindi nagbabaan na apo no pagbabaan na iti biyang ti gasolina kaputa umabot laeng iti $0.55 si kada bariles hana nga ma-offset apo DJ wenno ma-offset wenno umato dito gapu iti baba ti balor ti piso kontra iti dolyar. Kabayatan na dati eksakto nga dagdag bawas iti presyo ti produkto nga langis wenno petroleum maaman dito apo into numalem no Lunes nga dito ket may patungpal iti aldaw ti Martes kun aktupay Martes mostly apo nga panaggaraw ti presyo iti produkto a petrolyo ket mai patungpal DJ effectivity na aldaw ti Martes ngem dati pakpaona na po nga 2 aging gana ti 3 a pesos ti rollback pare ti kada litro ti crudo ken kerosene na iti sobrang alawas idinto nga piso meta iti pagngatwan ti presyo ti gasolina agagayin ken kamsat so ilan na ngayon I think 80 plus ti diesel gagayim ken kamsat so no mai baba iti 2 to 3 pesos parang papalo na siya ng less than 80 78 to 79 pesos per liter kada litro apo iti gasolina crudo ken kerosene agagiyem kamsat pero sa gasolina adadapay nga umato gaputa manamnama apo iti pan nakaipataw wenno pan nakainayon ti piso iti kada litro iti presyo digitoy produkto nga gasolina gagayem ken kamsat. Okay, thank you iti panagbubuya digito sumaganad ni friend ko Fredes Quesada dita California, ni Ronald Mariano dita Gamben Barangay Juan Sulsuna. Kumusta ni Nana Lourdes Mariano ken isuda kay aminen digiti Mariano family, ni Mr. Loreto Tamayo Ijeway Pahu Hawaii, ni Pastor Arvin Palaganas, maraming salamat Pastor, ni Dema Paulino, ni Apo Barangay Chairwoman Bang Raranggol iti nagbatpatan Sulsuna Ilocos Norte, ni Gab Failogna, ni Maria Luisa Eusebio Mestra naimbag nga malem mo ken thank you very much di pa nagbibuyam pagyamanan tayo met digiti nayat nga tumultulong kada tayo di pa nakaidanon ti programa tayo damdamag ni Berto ti CB Farm wenno Kalawagan Belisario Farm nga di Bares Besding ra Ilocos Norte babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Janet Belisario. Thank you very much ken ni Ma'am Erlinda Ferminhu di Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte, ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara Ilocos Norte, Carmela Walker San Diego California, ni Miss B Fiesta Honolulu Hawaii, CLJ Store nga masarakan iti Batak Road paset di Barangay 22 San Nicolas Ilocos Norte babaeng kada Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio, ni Mr. Loreto Tamayo ken di si Bubukel nga Tamayo family dita Waipahu Hawaii, ni Mili Espirito iti Iba Beach Hawaii, Juanito Muller Fariulen Jr. Happy birthday advance ang kasangay ni classmate ko into Nubigat iti Barangay 19 San Nicolas Ilocos Norte, ni Friends Jose iti South San Francisco California, Mr. Winnie Rumbawa iti San Jose California, Mr. Onofre de Rupan iti Waianae Hawaii, ken Mr. Jewel Centillas iti Lahaina Maui Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite,
Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon ken panang padakkel kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Okay, tuloy. Dapat na batbati po nga sa 10 kito 4 minutos kasangwanan ti oras yung alauna. Padaanan na po ti programa tayo tinapalabas. Okay, idi kalman gigiyim kabsata ada deti na idasar apong gakat ijay House of Representatives gagiyim keng kamsat wenno ti Kamara de Representantes may isa nga gakat tinaidasar babaen ti House of Representatives nga deti ket kalikagum na nga marisibisar ti termino ti presidente iti 5 nga tawen gagiyim keng kamsata ken mangipalubos nga daytoy ket maibutos manen mag-re-elect para iti sabalipay nga 5 nga tawen nga termino so no mangabak that is 10 years gigiyem ken kamsat nga termino gigiyem para kadaytoy nga ano ti nasaw nga gakat ket ti author ket ni Pampanga Representative Aurelio Gonzales Jr. nga dito ket indasar na kalpasan ti inaugurasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gagiyem ken kakabsat. Iti babaen ti 1987 Constitution ti maysa nga presidente ket mabalin laeng nga agserbi gagiyem ken kakabsat iti maysa nga termino ngem innem nga tawen ken saanen nga mabalin pay ti agpari-elect. Di ba naging ano ito naging kontrobersya ken ni dating presidente Gloria Arroyo ba yun gagiyem ken kamsat ken nadapit iti sabsabali nga local officials nag-assume da nga kas mayor nag-assume da kas ano ang MKED dati agpari-elect numalpas di termino da nga tallo nga agsasaruno okay nupay kasta inkalentigan na po ni Gonzales nga ti kadakkelan nga wenno deti dakkel nga balaigi nga nagunod da Marcos ken ni Sara Duterte ti kina presidente ken kina vice presidente gagiyem kay kabsat ket nakaaawat kunana nga ti 30 ket maysa nga milyon gagiyem kay kabsat ken 30 ket 2 nga milyon nga nabutos ti presidente ken vice presidente digitoy ket nagsaruno ket kaibatugan na iti yaanamong tapnon mabaliwan ti charter gagiyem kay kabsata kabilangen dito ti limitasyon ti termino para sa akin di ako di konporme ka dito nga ni Congressman Gonzales
gaputa nakaala da Marcos kini Duterte, it is more than 30 million. 31 kay Bongbong, 32 kay Duterte. Kasjaya na po ti sumada na iti panunot ti sangkapagilian nga kalikagom da iti charter change wenno pan nakabaliw di nga paset apo tapnon ti kasta maipaay di kalikagom na nga 5 years term but mabalin na apo ti agpari-elect no kayat na gagayem ken kamsat tigakat ni Gonzales malaksid apo ti panakay palubos nga mabutusan manen agpari-elect ti maysa nga nakatugaw nga presidente nakasaad pay kadagiti ay tao nga ti mangbutos iti presidente ken vice presidente manipod iti agpada nga partido ayun so parang straight voting vice and vice president and vice president aggapo iti may sa partido gagihim ken kamsat kalikagom tinasao nga gakat nga mabalbaliwan ti termino pay digiti senador miyembro ti House of Representatives ken digiti local officials gigihim ken kamsat ayan. Okay. So pagka ganon na po mairaman ditoy dagiti taga Kongreso to include the upper house, the Senate, awan ti sawsawirnan gigiyem ken kabsat nga di mapaboran kasjay manung tawen ti senador. Senador is 6 years ngem DJ first 12 gagiyem kabsat isuda ti mabutusan maigeddan apo kati presidential when no synchronize local and national elections. Basta adalat ta senador nga mabutusan. Gaputa saan nga papada, ti panag-end ti terminuda. Gagiyem ken kamsat. They are 24, gagiyem ken kamsat, 12, DJ election nga masungad, into no next election, 12 manen. Kasya iti naka na. So, yun. So, 6 years para ka DJ senador, gagiyem ken kamsat, mapagbalin nga 5 years ngem mabalin dati agpare-elect gagiyem ken kamsat diti amo no matsurot pa diti 3 terms apo or DJ di ninaon diti nga gakaten ti masurot maminsan lang agpare-elect for 10 years term gagiyem ken kaabsat digiti apo nga si senador but in the House of Representatives digiti di diputado 9 years digitoy 3 consecutive terms talo nga agsasaruno nga nakabutos da kas diputado gagayem kabsat iti distrito together with the digitay representatives yung nagduduma nga sektor gagayem party list gagayem ken kabsat so okay lang nga ta gagayem kabsat na nasken kadi nga ijelatan na Kongreso ti pakaaramidan detoy nga panaka na or hangatang agbaling nga parang self-serving aglalo apo ken ni Representative Aurelio Gonzales Jr. iti Pampanga no implementar detoy iti detoy agdama nga term da gagiyem ken kamsat in lower house 3 years maaprobaran ti jay mabalindat agpa or umatindog ditoy la mailaw luwag kasi awmet ti husto nga na detoy gagiyem kay Absat. But parang ti adadda nga pag dito is the president. From 6 years, agbalin nga 5 years. Ngem, mabalin na ti agpari-elect. Gagiyem kay Absat. Ada di kita makita nga problema na dito. So every 5 years, ag-eleksyon tayo. Sa bagay, mas mainam na yan kaysa 3 years eleksyon. Aglalo no mairaman apo digito'y local officials. Agbalinda nga 5 years term gagiyem kay Kabsat 5 years term for first term may mabalindat agpare-elect once nga agpare-elect that is 10 years no kas pagarigan ma-re-elect da gagiyem kay Kabsat but DJ bentahe kadakwada for 1 year at 9 years lang DJ 3 consecutive terms digiti local officials from governor down to city councilor or municipal councilor gagayem ken Kabsat and to include congressman or diputadon gagayem ken Kabsat so kitain tayo apo pero adda parte na ditoy nga kapanunutan ni Gonzales ang kasladyak mungan gagiyem Kabsat nga gaputan nakagunod ni Apo Bongbong ti presidente ti 31 million na butos 32 million ken ni Apo Sara Duterte kasla ay ayunanen ti kaadwan nya tao or datay nga Filipino or ti 31 million ken 32 million
gagiyem kay Amsat or the more than 30 million dito gakat na nga mangited iti extension iti biyang ti panagtakem ti maysa nga presidente gagiyem kay Amsat kasi bentahe pagka ganon from 6 years agbalin nga 10 years no ma-elect but amo yung narigat nga labanan digiti incumbent gagiyem kay Amsat incumbent officials apo ada digiti challenger nga talaga nga kagasgasat nga abakin da digiti but mostly gagiyem kay Kamsata yung resources kasi kung minsan whether we like it or not iti resources po during elections haan niya tuloy ang urhaan niya maibaga nga personal nga resources na they even use government funds government vehicles para iti pan nakabentahe di kandidatura na so nga adu digiti challenger nga digitoy ket medyo alanganin iti sitwasyon da no isuka ket challenger nga tilabanan mapo ket DJ incumbent official. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Adun diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pabilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay kas tamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik adan da ka iti nalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatnutunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply.
Okay, tuloy. Di lipatan na po, mabili niyo pa ito subscribe, iti YouTube channel tayo, ti ENR, gagayim ken kamsat. Kastamit din na po dito Facebook page tayo, gagayim ken kamsat. I-share, kastamit din, i-like, gagayim, tapno di kastag, dadanggay tayo, inaldaw-aldaw. Lunes aging ganat, Sabado po, alas 12, aging ganat, alas 12 di malem, nga may dano na po, di tampok, nga damdamag, 12 to 1, then 1 to 2, ti programa tayo, ti napalabas, gagayim ken kamsat. Okay, ikanda kayo po, ti update kada ti bagyo, or ti agda mga sitwasyon, ti panawin, no? Di ti outdoor activities na agan anad kayo gagigim kay kamsat adad dapat nga pimig sa apo ni Bagyo Domeng nga reti ket nagtalinaed iti uneg ti Philippine Area of Responsibility wenno PAR apong dumdungeg segon iti pagasa nakita ti nasaripatpatan ti sentro dito nga bagyo idi kadayo nga siya magasut 80 kilometros dayaen nga amyananen ti extreme northern Luzon gagiyem kamsat or dayaen amyananen ti extreme northern Luzon gagiyem kamsat dati nga bagyo adaan na po ti kapigsa ti angin 85 kilometers kada oras idintong pasaray pumigsa ket umabot iti 105 kilometers per hour ti bagyo ket daan iti direksyon nga agpalaod iti kapardas nga 10 ket 5 kilometros kada oras malaksi diti detoy mangidanon pa iti tudo iti northern ken central Luzon ti agar-ari nga habagat diti angin abagat gigiyem kamsat no nagapoy ti angin nga abagat amyan kun nadamit no amyanan gigiyem so parang dua apo ti manggutgutigot iti tudo iti kabukbukodan tay nga lugar gagiyem kay kamsat ni Bagyo Domeng ken kastamit ten ti habagat so agan anad especially apo kaditi adday ti aktibidad na iti ruar ti pagtaengan diti outdoor activities yo apo gagiyem kakabsat diti ada iti construction iti biyang ti pagtatalunan sa bagay diti agtalon especially tatta na taon tayo apo iti panagraripe para iti main crop para kanya ka ket beneficiaryo para kadakwada or nayon nga tulong para kadakwada no adda tudo ngem saan nya gaputa adda tudo ano apo ipursigiti latta digiti trabaho tayo adamit digiti kalaban tayo iti ruar gagiyem ken kamsat kas lako matikimat so ngano makita yo apo nga napigsan ti kimkimat o remedyo alas 2, alas 3 pa lang at dati di kataltalunan nasisiata po nga agawid tayo tapno mas safe tayo mabalin at dapay bigat nga panangituloy mapukawin ti bigat keng kano si kati makimat matay ka gagayim ka absat maudatal ka latatateng nga kataltalunan tigre advice po manipula po kariti iti biyang ti National Disaster Risk Reduction and Management Council saan tayo nga mapapan kada iti sirok di narukbus nga kay kayo no agkimkimat gaputa mostly apo target ti kimat winugurood di jay ken liklikan tayo metapo ti umasidig karitay poste or waya ti kuryente no agkimkimat gagayem ken kabsat even water ada diti time apo nga di electricity anan ano yan kasi konduktor ti danom ti elektrisidad konduktor so ano nabasa ka kada amin na mabalin niya lalisto nga maagtaray di kuryente ken ka so aliklikan tayo apo digiti kadandanuman pilpilaw no kastang agkimkimat ka nagurguruod ta mabalin apo nga ijay nga matamaan ka gigiyem ken kabsat ko na dayon ti danom apo ket konduktor iti elektrisidad gagayim ken kaamsan. Okay, pamalagi pa po para kada kayo, idandanong kada kayo po ti ENR online tapno ti kasta makaliklik tayo iti desgrasya nga babalin nga mapasamak kada tayo babaen ti guruod wenno kimat. Okay, awanin tinabati pa yung oras iti dating aldao para iti programa ti damdamag ni Berto. Dating aro din na po ti pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Kinadwa tayo ti technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga aldao ti Sabado tayo amin na sangapada. Agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog tayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payang ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto.
Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiti kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon ken panang padakkel kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Bali nga ako mablaw kami papagayam, hindi nagasat nga malem, ti Sabado tayo amin sa pada, iti deto nga Petsa 2, iti bulan ti Hulyo 2022. Dadi di bagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwak ni Mark Francis Paulino Agustin, iti technical control. Tapno idanon mi kada kayo, ti sabali pa nga parang, ti programa tayo, Tinapalabas. Awisin da kayo kadang kay ami iti nasursurop nga misa nga oras tapno intay danon deti maikatlon ken maudin nga paset ti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag kinayat ni pagayam tayo Edwin.
Ngem kasangwanan niyan tayo tuloy nga ibasa dito surat ni Edwin, pagyamanan tayo dito sumaganad. Ni Mr. Jewel Centilla, si di Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Franz Jose, iti South San Francisco, California. Juanito Moller Pariulen Jr. Ngagkasangay ito nabigat, advance happy birthday classmate. Dito barangay 19 sa Nicolas, Ilocos Norte. More birthdays to come. Ni Mili Espiritu, iti Iba Beach, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. CLJ Store nga da iti Batak Road, pasit ti barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. Babayin ka na Mr. Jaime Perdonio, kay ni Mrs. Celia Perdonio. Ni Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Carmela Walker, iti San Diego, California. Kastapay kay ni Elis Tamayo, iti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Erlinda Perminhood, nga taga barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Kan pagyamanan tayo ti CB Farm, Meno Kalawagan, Belisario Farm. Iti barangay Barisbes, Dingras, Ilocos Norte. Babayin ka na Mr. Dado Belisario, kay ni Ma'am Jeanette Belisario. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kas tamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatnutunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply, apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Iti nga ro din papagayam, ngintay tuloy nga ibasa, ito'y surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Edwin. Kasi ni Apo Dios, Manong Robert, nayawit ko dagiti aginak. Ni Ana, kenti anak mi, iti pagtengan mi nga si kakarad kada. No pa'y medyo dakkel tinagbali na gasto, pagayam ko. Dito'y kabsat niya nagbali na naragsak, ti pamilya mi. Nagbalin kami nga naragsat nga agasawa, gapu ti kaadan, ti anak mi, nga pinanaganan mi ti Nika. Wenno ti anak ni Ana, nga maysa nga babae. Nupay kasta saan niya ni Ana, ay wano saan niya ni Nika, tinanglapid kanya kitipan na kibarkadak. Oreadan anak mi nagtultuloy, ti panakikuykuyog ko kariti, gagayem ko, aglalalo di anak di babaknang, edi sentro ti ilimi, Manong Robert. Nagtultuloy nga rod nga dahito ti susik mi kani asawak nga ni Ana. Wen, tikan kanayon latta nga kaaddak kariti barkada. San lang nga kaaddak no diket isuda pay no daduma ti umay iti mismo nga pagtengan mi. Dito'y nga aggiinom wenno agpupulutan kami. Kabsat ko. Ngem bilbilinek ti asawak nga saan nga mangipakita ti anyaman nga saan na nasayaat nga trato kadagiti gagayem ko gaputa maibabaina. Nga tungtungpalen na met. Dandani pa ikit di saan nga rumwara makisangon o at dariti kabarkada. Uwing kabsat ko. Nagtultuloy met ti kasla panangal-alilak kadagiti nabababay ti panagbiag ng imitisya kadagiti agundaway. Tano umay digiti barkada at dada nga nakaistambay ti asidegmi. Maysa duaging ganay ti talo digiti ayabak. Ngem isuda kit saan na makisango kada kami. Saan da nga makisango gaputa. Bilang ko nga saan mi nga kapaday-day ti sitwasyon. Nudiket mabaon dalaeng. Saan da pay nga babalin ti mangan pagayam ko no at da pay la digiti gagayem ko. Ure uminom. Mangan ken uminom dan tulaeng no mauma kamin nga agpapagayam nga agsasango, Manong Robert. Kapuy di gastoy nga ugalik kabsat at dadi sumagmano kakabagyan. Pakiraman ng kakabagyan ti asawak nga saan da kayat ti umay no adda ti panagtitipon iti pagtengan mi wenno ti balay mi. Ngamin ang muda nga isudakit maipuwera wenno saan da nga makisango kadagiti gagayem ko. Uri digiti kakabsat ti asawak ket nakidkid da pakiramanan ti katuga nga kalalaki. Nga kastumet ti nagbalin nga ugalik ken bakit ko. Oh, api nga saan manen nga may digiti kakabsat mo. Dinto nga nagsagana aki di ado. Mabainda ken saan da nga kayat ti makisango. Talaga nga saan da makisango. Gimimay da kumalata. Tano makapanawen digiti gagayim ko kit aguma dameten takay kayat dan. Deta ti saan da nga kayat Edwin. Mas naragragsak da kanon nga mangan iti saan nga nasaranta taraon wenno nakurapay nga taraon. Ngem ti umay da dito nga kasla maipupuwera wenno mailang langid da. Makamuda ah. No di da kayat di saan nagado ti tao nga mayat di padawat ko di masubra. Ngem no handa nga umayat tumulong saan kumiti da nga ikan. Makamuka. Amom dito ti maysa ka di saan mi nga pagkakasurutan ka di kakabsat ko. Kanayon nga dipensaan ka. Ngem saan nyo umubrat ti panang dipensakking ka gaputa. Ibilang dalata nga sa bali ka kadakwada. Ibilang da nga nangato ka. Ket saan mo nga bumabawin saan mo nga ibabati purwam. Tapnon di kasta makilevel ka iti sa bali nga tao. Panang idukir ti asawak. Talna ka man si kaana. Anak ko mga ibabak ti kinatao. Ket agpay sumet nga nangat-gato ak ni Melisuda. Saan nga gaputa? Sus Maria Josep. Talna ka. No saan da nga kayat ti umay saan laeng. Awan tinasakit na bakrang ko. Umay lakit di digiti papagayam ko nga anak digiti babaknang umanayen kanyak.
Manong Robert. When naglabas na giti aldaw, dito'y nga nang rugin nga naukag, ti papeles ko nga panang petisyon wenno panangala kanyak, di tinaganak kanyak, iri Hawaii. Naragsakak kabsat, nupay nalidayak gaputa mapanawak ti dungdungwek nga asawak keng kastamit ti anak ko. Uri kastoy ti ugugalik kadidi agundaway. Napatiglat tamit ti asawak ken ti anak ko. Jakag biyag nga mapukaw da kanyak, nuwen ken mabalin pagayam ko. Agingga nga iti maysa nga aldaw, kastoy ti nagbali na saritaan mi ken ni Ana nga asawak ka. Numakapan kanto ni Hawaii, mabalin niya, agbalbaliw kanto nga tamit ten. Ngamin ni Jai, awan tinangato, awan tinababa. Patas pareho, tigiti tao. Baknang kaman, wenno, nakurapay ka. Isu lang nga isu ti tratamiento ti sabaliken ka. Saan niya kas ti aramidem dito eh? Nakapungtutak ket, anya man hindi kita nga sasawem. Anya man na tinaramidak nga, dagita ti dukdukit mo. Kasla paggugustom pa di nga panawang kan. Panawang kayo ni ti anak ta. Anya ti sumsubro ken ka. Kinunak kabsat. Dayta ti pagyamanak no makapan ka. Barbaring sadyeton nga mabalbaliwan ti saan niya umiso nga ugalim ken tratamientom kadagiti nabababa nga taong imitisi ka. Amok nga ijay, patas pareho. Saan niya kas ti aramidem ditoy nga nangato ka unay, aglalalo kadagiti tao nga nakurapay. Adadapay nga nagpalaloak edita, manarimaan ti pan nakaipagna ti papel ko, nga mapan iti Hawaii pagayam ko. Kinabkablaawan dak di gagayim ko, gapudo saan ko ngayon limit ka nakwada. Makapangganto di Hawaii Edwin, binulanem tiyag pawit ti para inuma, ken para pulutan. Sigurado sigurado nga naragsak kayon to, gaputa adda ka na yun nga para inom yo. Amuyo meten no kasano ti kinapatigyo kanyak. Amuyo meten no kasano ti kinadikit ko kada kayo. So nga, di kay pakadanagan. No lakit di makapanak ijay, sigurado adda binulan niya para inom, para happy-happy o gagayem. Labas di ti aldaw pagayam ko. Na itudingen ti aldaw nga ipapano ko pagilyan tayo. Wenno pa nagturong ko ni isla ti Hawaii. Nalpasen ti amin nga ti papeles ko. Iso nga, oray ko laingen tinituding aldaw. Tapnon ti kasta, agluga na akong teroplano ket mapana ko ni Hawaii. Ngem sa bali idi ti riknak, Manong Robert. Talaga nga kasladyak may liwliwag, ti iliw kunto iti asawak ken ti anak ko. Aglalo ket makasarsarita ki din ti anak ko nga ninika. Nga kang kanayon nang ibagbaga nga labnak unay. Labna kami unay ken ni mama na. Nga kun kunakmet when ay ayating kamit unay anak ko. Sungano makapanak to ni ti Hawaii. Ided ko amin nakasapulan nyo ken ni mamam. Aglalo ken ka. Ngamin dungdungwen ka unay. Patpatgin ka unay. Kun kunak nga kan kanayon iti anak ko Manong Robert. Jak may ladawan idi diriknak no naragsaka ka pumanaw wenno nalidayak. Mabalin may saditan digiti gagayem wenno barkada. Ngem kang runaan ti amin. Ti asawak ken ti anak ko anini ka kabsat ko. Ituloy tayo
ibasa dito surat ni pagayam tayo Edwin. Kablawan tayo iti panagbubuya ni Ma'am Elis Tamayo, ni Eloisa Guerrero, kastapay ken ni Mary Ann B. Agustin, dita Sitio Gamben, Sulsuna, Ilocos Norte, ken ni pagayam tayo Fredes Quesada, ni Maria Luisa Raimundo Eusebio, iti may laing Sulsuna, Ilocos Norte, the Mr. and Mrs. Gloria Jose Agadjer, ken Gloria Agadjer, happy birthday ken ni Mr. Jose Agadjer dita Canada, ken kay aminen nga agbubuya. Pagyamanan tayo met digiti sumupsuporta iti programa tayo Tina Palabas. Thank you very much iti CB Farm, wenno Kalawagan Belisario Farm nga diti Bares Besding Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Janet Belisario. Thank you pa kay ni Ma'am Erlinda Perminhood, iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Carmela Walker, iti San Diego, California. Ni Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. CLJ Store, iti barangay 22, barangay 22 sa Nicolas, when iti Batak Road. Nga kukwa kinot matunan da Mr. Jaime Perdonio, ken ni Mrs. Celia Perdonio. Thank you very much ken ni Mr. Loreto Tamayo ken ti Tamayo family dita Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Millie Espirito iti Iva Beach, Hawaii. Ni Juanito Moller Fariulen Jr. dita barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte, happy birthday. Ni Friends Jose iti South San Francisco, California. Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ken ni Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon ken panang padakkel kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo nagdatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration, manibut iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipud kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
ti kalikagum ko nga dayawin dak di gagayem ko keng kalugarak. Sakbay ti panagturong ko iti Manila tapnon ti kasta mapana ko ni Hawaii. Inset ko nga mga ramida kiti dakkel nga despedida wenno padaya pagayam ko. Nupay awan tinamnama kagastwek. Gaputa nagastumin di kiti kwartami ti panakaipag na ti papeles ko. Ti panagsubli-sublimi ti Manila kadagiti nga aldaw. No mapang kami di Manila mangitugutak kadagiti papagayam ko. Kinitugot ko met ti asawak ken ti anak ko. Dakkel agastos ti panagned mi kadagiti hotel wenno pakidagusan mi pagayan. Nagtawag ak nga rod kadagiti kakabsat ko. Tapnon ti kastay kandak ti kantidad nga usarek para iti despedida. Tinauna kakabsat ko ang lalaki ket sa anak nga makaited. Gaputa, siyak tinang tulong kadatatang kininanang para iti panakaipag nati. Papeles mo, dakkelin ti gasto. Balikas na. Insublat ko at tinawagan ti may kadwa kabsat ko nga babae. Ngem kas jemet tinagbalin, ngas balikas na. Awanin ti maited ko Edwin, gaputa. Da kami ken ni Manong ti naggastos. Ken may isa rumigrigat metten ti biag dito Hawaii. Ada pa hindi gidi gundaway nga agislo ti trabaho. So nga, talo aging ganat upat nga aldaw laeng agtrabaho kami. Kit, nagdakil ti kang kanayon nyo ipawpawit mi ken ka, gabuta. Maasyan kami ken ka. So nga, saan mo nga panunutin pa ti dakil nga despedida? No, makaumay kanto dito ket agtrabaho ka. Ket makaurnong ka sa kanto agawin. Babalin niya isuntun ti panangaramid mo iti dakil apadaya. Tapno maawis mo, di kiti kayat mong awisin. Ngemno ita, kalep-lepas tayo mo naggasto para iti panakaipag na ti papeles mo. Saanin? Awan ti maited ko. Balikas ti may ikadwa kabsat ko when numanangik, Manong Robert. Dita kabsat nga, naupayak. Kasla makapungtudak kadakwada. Kinagpayso na italaeng nga paayendak. Hindi pa nagkid daw ko kadakwada. Awan niya ro din tinaramidak kung saan nga ti ama kininak. Ti tinawagak manen, Manong Robert. Idi makasaritak ti ama kastoy met ti balikas na. Di mi pa'y nabukudan na nako nga. Ginastuan ti nasapsapol mo para iti pan nakailakad ti papeles mo, pakairamanan ti plane ticket mo. Sa ita dumawat kay ti pagpadespedidam, pagpadayam, tapnon ti kasta, maawis mo digiti gagayem ken karuba tayo. Ket maamwanda nga umay kan dito Hawaii. Ti Hawaii ako ket saan nga lugar nga umay pagpangas-pangasan. Ti Hawaii ket dito iti panginnatam ti ururat mo. Dito ka nga agtrabaho. Nakarkaro pwede pa nagtrabaho dito ngem dito Pilipinas. Balikas ni tatang. O, nangarod. Sanda ka di nga may kanket. Nakaimbitara kong kadigiti umay dumaray. Kinunak nga medyo makapungtutak yan ni tatang. May kanda ka ngem sa ano na yadakkel. Umanayan na nga makaparti ka iti may isa nga bukel na baboy. Ngayon iti pagsasangwan nyo kadigiti gagayim mo kayong kastamit tendi. Tiri kalugaran tayo. Napya lang nga may baga nga madang ka ti despedida. Saan kanya kidkid daw kadigiti kakabsat mo kaputa isuda ti naggasto para ti umay mo dito Balikas ni tatang. Adaddan di pan nakadismayak kabsat. Gaputa, may sa kanulaay nga baboy ti mabalin nga. Kaibatugan ti maipawit ti amak. Ken kastamit ten ti inak. Adaddan nga na dismayaak, manong ko, idi maawat ko. Ti pakaam mo nga, naipawiten ti amak, ti kwarta nga ipatulod na kanyak. $150 pagayam ko. Nga ti kaibatugan na laing dete idiket, sumurok 6,000 pesos. Dismayado ak nga talaga. Nupay kasta napan ko innala. Nyamit din. Sapay no di kastaunay nga inimbitarak nga umay makidespedida kanyan. $150 laing. 40 plus laing ti sukat ti dolyar. Di, nasurok laing ngayon na maribot
Hapo Diyos pangala kaya. Agparikuta kun kabsat. Hindi makasangpeta kiti balay. Inbaga kiti asawak. Kastumit laing tinted daw. Inne maribu laing nga nasurok tinakaisukatan ti $150 nga. Inpawit da tatang kininanam. Namuna ta nagado ti giti inimbitara ka gagayim ko. Anya nga ruditan ti aramiden ta. Kinunak ken ni Ana. No apay ket di nga mina nga nagimbitar ka tinakatado. No apay ket di nga mina nga agayab ka iti ado. Makaumanay kumamit latan niya. Datay latan tano makapangka kas pagarikan ket isunto ti panagpaalam no agawid ka. Balikas ti ki asawak. May sakamet. No kumakas na nga sigud ti tulag takit so kumat tinaramid ko angim na ilaw anak ko niso nga. Mga asim. Tulungan nak no kasano nga masulbar ti problema para iti pan nakaaramid ti despedidak. Gaputa saan metakayat ni Ana pagayam ko ti pan nakapabain ko gapu iti kaadun digiti na imbitarak. Napan ni Ana iti pagtainganda. Nakaipakaasi kaditi naganak ken ko Ana ken digiti kakabsat na. Adu ngamin ti taraken da adingwen pakiramanan ti baboy kabsat. Ngem kinuna ni Ana iti agawid nga no kayat mo kano adda maited da ngem sikat ti mapan makisarita. Saan damit nga kayat nga siyak ti makisarita aglalo digiti kakabsat ko gaputa. Amangan ta awan ti may pawita bayad na. Kinuna ni Ana kanyak. Anyamet ten didakla pagtalkan digiti kakabsat mo pakiramanan digiti naganakken ka. Kinunak nga medyo makapungtot Manong Robert. Anya nga rod? Panunutim Edwin. Tinaldaw-aldaw nga masapulan da ket igatang da iti ipakanda ka dagiti tarakenda. Ti inaldaw-aldaw ket trabaho da ti mang dalos, mang padigos ka dagiti baboy da, pakiramanan dagiti baka. Inaldaw akasta. Inaldaw nga rigat ti paspasarinda makapatanor da laeng ka dagiti dingwen na tarakenda. Isu nga siguraduen damit nga mabayadan, masukatan ti nagrigrigatan da. Natangsi ta balikas ti asawak nga amok nga paspasagidan ken sidsidiren na. Gapoy ti kinapalangguad ko kanakwada. O sige. Kano ti apanda ta kasarita da ida. Iti ko makaabitaan na panawen tapno maarami din ti padaya. O sige, no kayat mo agsublita ngayon sigida. Kinunana. Sinakayan mi nga rod ti motorsiklo in bato mi ti anak mi ti maysa ka ti kabagyak ka. Ket napan kami ti pagtainganda Manong Robert. Dami di pagtaingan daana, ti amana, ti imo na nga nakasarita mi. Tang nagsubli kami ta, kayat ni Edwin ti umay magisarita kada kayo para iti panangalan na pailaing kadagiti taraken nyo. Ta pagpadespedido na, iti panagturong na ni J. Hawaii. Kuna ni Ana, no siyak, awan ti may iturturayak kadagita baboy, ta dagiti kakabsat mo ti akin taraken kadagita. Ti baka, so ti may torturayak. Kinunana, limawa ti mata kinibagana nga may turayan na ti baka. Sinirpat ko ti baka nga nakagalot iti sirok ti bayog pagayam ko. DJ ka di brown tatang ti kunayo nga may turenyo a baka. Wen, anak detay dakkel nga bakak nga babae nga madati tabangir. Apay, kaya't mo nga iso ti parchem. Mas bungga atang no iso ti maparti deta abaka, naglukmeg ken napintas ti klase na. Imisem ti lakay kabsat. Sa bagay, awan ti problema no alam deta. Ngamin, Edwin, DJ baka nga inanak ket inkarik nga baka ti asawam.
baka ni Ana. Ita talaga anak, inkarik nga ited ko iti anak yo ni Nika. Kalikagong ko kumanga parcheck wenno ilakok to no. Ag birthday wenno agbunyag ti apo ko nga anak mo. Angim no ison ti alam ta parchem gaputa kayat mo ti agpa-despedida gaputa adun ti naimbitaram. Okay lang, agsarita kayo niya agasawa. Nga mawanton ti maited ko iti anak mo. Mabati laengen ti bakit baka nga kukwa ni Ana. Ngamin ti mo na nga anak na kukwak met. Ti may kadwa isudeta kukwayo gaputa kukwa nga rod ni Ana ti bakit baka inkarik keng kwa na deta. So nga isulaeng ti may ikarik-karik mabalin ko nga madisponer nga maddakin ni Ana nga agdesisyon wenno da kayo gaputa may bagak meten na kukwayo deta. Kasla akla na ba inani ti daydi agundaway kabsa. Nga tipay ket di katuga nga kun nga lalaki ti adda tin reserba na nga para iti anak ko. E dinto nga iti kaadu iti kwartang igigamak. Jak na panunot nga ireserbaan para iti anak ko. Manong Robert. Ngarud inbagak nga sukatakto ti baka nga maparti. No, adda aki di Hawaii. Ket maited tumitla nga kukwa ti anak mi nga ni Nika, Manong Robert. Nagtimek ti asawak nga ni Ana. Gusto ka din ti baka nga parchem. Tapno no masanga ilim digiti gagayem mo ken digiti inimbit ti Ram. Kuna namanen. Saan na mabalin Adu digiti tao nga di nakayat ti karne ti baka. So masapul nga damit lababoy. Oh, ano nga rod? Ayabak ni Manong, ta kasaritam, ta mangalaka ka, digiti tarakin na baboy. Balikas manen ti asawak. Kaslakla mabain kumangem, talaga nga intured kun kabsat. Gapu tawan ti sabali nga amo kapangalaak iti. Pagpaalak, ket mapagustuak digiti gagayem ko. Inayaban nga rod ni Ana ti maysa ka digiti kabsat na. No kung mamabalin Manong ket pausar mo pa ilati tarakin mo nga baboy ta pagpadispedidak para iti ipapangkoy di Hawaii. Ginunak nga kasla mabain wenno marunawak nga minturturet ko. Ay masapul mo aya. Wen, sige, mano nga baboy ti alam. Mabali namin en DJ 12 nga anak di baboy ko. DJ sumarhim marunong nga naganak. Mabalin DJ anak na niya para lechon. Ngayon DJ mo na naganak. Mabalin na nga karnyen. Para karne. Kinunana. Mang palitsyon tayo kung mamanong ken mang partita iti maysa. Nayon DJ ted ni tata nga baka. Kinunak. O sige. Akong problema. Angem pangasim at numadang kanto ti trabaho di Hawaii. Ipawit mo to ti bayad na ket pagpunak metlaeng wenno paggatang ko metlaeng iti ipakang ko kadakwada. Dandan ni awan tandan ti taraken iti baboy. Amin nangina ti hagmas. Na natrabaho pa'y gaputa mamindwa aging ganat ti mamitlo pa digusem. Mamindwa aging ganat mamitlo met apakanem. Kinunana nga kasla umisem. Kabsat ko dita nga kasla simmarot iti kaunggak ti balikas ti kabsat ni Ana. Sige man nga manong ta. Ikarigatak to nga unaen nga bayadan no makadano na kiti lugar a papanak. Kinunak kabsat. Dita nga nasulbar ti problema akbabenti tulong dagiti nakaikamangak Manong Robert. Kablawan tayo kayo pa, di ba nagdingdingig, ken pa nagbuybuya, former barangay chairwoman Paz Balyador, ken ni Erna Balyador, dita Piddig, Ilocos Norte. Bungga pagayam ko, tinaangay nga despedidak,
babaen kadagiti taraken dagiti nakaikamangak. May isa nga baka, dua baboy, tinaparti. Nagrinrinek nga rod digiti kabarkadak, pakiramanan meten digiti nakaumay nga kabaranggayak. Di agundaway kasla sa bali ti ragsak ko kabsat ko. When? Digiti kapatada kiti barangay mi, nga isuda digiti kanayon ko nga manmandarin wenno babaunen. Imay da amin. Kang runaan nan digiti naganak ken kakabsat ti asawak nga ni Ana. Dito'y metten kabsat nga saan ko nga inlanglangi ida. Nagtugaw da amin kadagiti lamisaan na idasar ti amin na klase ti makan. Ken kastamit nen dagiti mainom napainom da amin. Adu dagiti kasla mas daaw iti dedi nga tratamiento kadagiti kalugarak. Ta dati saan da makisango kadagiti gagayem ko. At dadalaing iti sulsuli ket no makapanaw da isuntun ti panagsasango da. Ngem iti dedi nga despedida ka nagbaliw ti kapanunutak. Nangilatangak ti lamisaan ti tunggal grupo pakiramanan dagiti gagayem ko. Nga isu iti nagpapanganan naggiinom nga nagsasangwanda Manong Robert. Kaasi ni Apo Dios nalpas nga natalinaay tinasao nga padaya. Ket nagbalin nga nalagaan ken naragsak ti riknak. Uray ti asawa ket nasdaaw gaputa. Duang aldaw kalpasan ti despedida. Kastoy man digiti balikas na. Amom kadi nga ti ariweng-weng itakit. Ado digiti mas daaw wenno nagyaman gaputa. Awanin lang langim idi nagpadaya ka. Awan ti pinagmulmulingling mo iti suli. Naikanda amin ti lugar a pagyanan ket nanganda nga si tatal na. Pinainim mo pa'y amin ida. Kung kunada kano nga dakkel ti namalbaliwam gapu iti mabalin niya ipapanaw mo. Deta ti kayat kong ipiawat king kalakay. Nga rumbeng awan ti ilang langin. Rumbeng nga patas pareho ti tratamiento mi ti tao. Kinunana, napadumugak kabsa ti dedi nga panagsao ti asawak. O resyak. Kasla sa bali ti ragsak ko iti naangay nga despedida. Saan niya kasti dati nga dahandak dito nga kasla damang sidsidir kanyak. Ngimiti sa bali abangir nakaragragsakak gaputan na pagustwak di babak na nga gagayem ko. Insungbat ko, manong ko. Kami ni ti Manila, kadwak ti anak ko, ken ti asawak. Pakairamanan ti kabsat na nga buridek a babae. Ngayon tugot mi gaputa saan nakanupay nakita ti Kamanilaan. Kinadadwang agagayim ko nga imay ng parbuat kanya. Manong ko. Ditan kabsat nga agarubos ti luwak. Irisumreka ko ni ti airport. Inarakop ko ti asawak. Agsingsingpet ka. Aywanam nga nasaya at ti anak ta nga ni Nika. Karik, aramidi kami nakabalin naktap ng tikasta. Maipaay ko ti, agserbi ka da kayo. Ibagam to kada tatang ka ni nanang mo, kundi kiti kakabsat mo, agyaman ako na. Una ekto nga bayadan, digiti, inted da nga taraken. Kang runaan na tibaka nga na ikariken ni Nika. Mabainak sa una yan. Saan ka nga agbain? Ti adad nga nakababain, ket no itultuloy mo ti madi nga ugalim. Ngem no makita ti tao nga agbalbaliw ka, sigurado maragsangan na. Makitam ti nagbalin nga, balikas da di nagpadaya ka. Ti panang tratom nga, pada-pada di kiti amin nga imay. Napintas ti nagbalin nga feedback. Isu nga, dito ko mati aramidem. Apaman na makadanon when agsublikan to diti pagilyante nga Pilipinas. Baliwa mong tidakis nga ugalim. Balikas ti asawak sanak inarakop. Agan-anad kay di papanam.
Laglagipim nga, agur-ure kami ti anak mo ken ka. Ay ayatin ka unay Edwin. Ure no kasta tinagbalin nga ugalim. Sikatin mo na ken. Umuna ken maudi nga lalaki ti biyag ko. Ururayan da ka. Kinunana, jak na pengdan ti panagluak pagayam ko. Wen kabsat ko. Jak na pengdan ti panagluak kag lalo lang aruden idi arakupek ti anak ko. Nga ninika. Agsingsingpet ka. Agsingsingpet ka anak ko. Agsublinto ni Papa. Bye-bye. Komersyal ka man. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Si di Dios Manong Robert, nakadano na kiti isla ti Hawaii nga si sasalunat. Sinabatdak digiti kakabsat ko, pakiramanan digiti jakpay nakitkita kaan nakak. Kang runaan na datatang kininanang ko. Ken sumagmamano a kakabagyan. Naaramid met ti welcome party, babayan ti panaggasto digiti dua kakabsat ko. No pay simple laeng. Naimbitaran digiti papagayam ti pamilyami ken papagayam digiti kakabsat ko ken digiti naganak kanyak. Ngem naira na data iti bakasyon wenno awan sirrekda. Irikadda kita iti isla ti Hawaii Manong Robert. Dituyen nga sidsidirennak ti kita palangguad ko. Idi addaak dita probinsya tayo. Wen kabsa. Husto ti asawak. Patas pareho ti tao ditoy. Awan ti mailang langi, awan ti maidumduma. Nga dito'y nga, kasla mapanunot kon, digiti dakes nga ramid ko di padak nga tao kang runaan na kadigiti kalugaran. Idedaak di tapagilya na Pilipinas. No ti pa nagtrabaho kabsat talaga nga, mabmablo ti tultulang ko. Amin narwamak nga awan ti trabaho, wenno awan ti ububrak di ta Pilipinas. Agur-ureak laeng iti ited digiti kakabsat ko ken dagiti naganak kanyak. Agingga nga nasdaawak idi
ibaga ti kabsat ko nga lalaki ti kastoy. Edwin, gaputa damit ten ti trabahom, mangted ka iti upa ti pagiyan ng mga kwarto. Ngamin, masapul nga, ada pagtindag mi ti balay. Saan mi ako kwa ti balay? Baybayadan mi pailay. Ken masapul nga, magipagbagi ka kari ti bills. Paglalo ken, da kami ti mangibakbaklay, ti danong ken ti kuryente ti kwarto. Kinunana, kasta ka di mano? Manungay ti ited ko iti kada bulan. Lalo ket masapul met ti binulan na panagpawit ko para kada anak ken ti anak ko aninika. Jakmet nga rod kayat nga mabainanda. Ken binulan pa nga mangititeda kiti bayad ti pinarti ka baka ken dua baboy. Hindi nagpadispedida ki J. Pilipinas mano. Kinunak tabaring ni Masyang kanyak. Nagkataway di bang banger ni manong ko ket kastoy ti balikas na. Ti adda ditoy masapul nga agsalimetmet. Masapul nga nalaing ka nga agkwenta. Kwentaem numano ti bills mo iti binulan. Ken numano ti agserbiken ka. Ken numano ti ited mo iti pamilya mi J. Pilipinas. No data ti makwentam ket masapulam kabalinam nga sapulen na saya tunay. Ngem no overdraft ka, puho, broke ka. Kasta ti biyag dito'y Hawaii. Saan niya kaslay J. Pilipinas nga mabalin mo nga pagpangas ti di mo pa inaiggaman. Dito'y kat saan? Ken kang runaan ti amin rumbe nga dito'y ammom ti makisama. Saan ka nga agbalin nga napangatuunay. Balikas ni manong kabsat ko. Nupay kasta ng tediti kantidad nga ibalot iwano ibayad ko keng kuana iti kada bulan para iti panagyan ko iti kwarto ti pagtengan na. Dito'y kabsat ko nga binalbaliwan na. Wenno binalbaliwan nati sa baling ugali iti dak dita Pilipinas. Marik na akong tirigat pagayam ko. Nupay kasta ikarkarigatak latta ti agtrabaho tapnon ti kasta da pare ti anak ko ken ti asawa. Ken para kadagiti kasapulak irikadak dito'y balasyo tao. Manong Robert, iti detoy nga panagtal na ti pandemya, planok ti agawid. Takaili ko unayan ti anak ko ken ti asawa. Sapay ko makabsat na makapagkita tanto. Ngamin idadak pala diti Pilipinas, may saki di ka ti follower mo, iti istasyon ti radyo. Agyaman na kiti pa nang ibasam, iti detoy nga surat ko, pagayam ko. Ito'y pagayam mo, Edwin. Pagayam ko Edwin, napintasunay diti inpatulod mo nga pakasaritaan ti biyag mo. Amok nga do diti nakapungtot keng ka iti umuna nga paset diti surat mo. Gapu iti kinapanangguad mo, kinapanakkel mo, gaputa ada pang namnamaam nga mangiti diti agserbiken ka. Diti naganakken ka, ken kastamet ten kakabsat mo. Ngem ininot nga binaliwan na ka, ti kaadam ita iti isla ti Hawaii. Ininot nga nautob na panunot mo, nga saan nyo misud iti naramit mo. Ikarkararag ko kabsat nga agtultuloyen ti pannakalawlawag ti panunot mo. Ket yamanek ti kunam nga makapagkita tanto no adda ka dito Pilipinas. Ulitek tagyaman iti panangipatulod mo iti dito surat mo iti programa tayo tinapalabas. Papagayam, di nga rodin ti nakabuklan, ti pakasaritaan, ti biyag kinayak ni Pagayam tayo Edwin. Dito nga rodin niya ti sabali payagundaway, irekap tayo ti programa tayo tinapalabas. Dari ti Pagayam yun ni Robert De La Cruz, kinadwatay ti technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Ibatimin ti natalinaya malem ti Sabado tay amin na sa kapada, agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan.
Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Ti napalabas.